Korda, bu para di perde lua, bu para di konta strela pamodi sinon bu ta perde lua. Pamodi ki N sta fla kel-la? Dentu di bo izisti un algen ki nen bo bu ka sima bo é. Nton ka bu da ovidu pa vozis kontráriu. Tapa bu ovidu, bu labanta i bu kaminha i bu mostra ma bo é diferenti. Bos ora mosinhus. Oxi nu sta li pa un seson di konbersu ku dos konvidadu, ne? I kel dos konvidadu li oxi nu tene responsabilidadi, konpromisu i amizadi sobritudu pa nu ben fala di un tema ki é bastanti Mudernu é un tema ki dja trabesa tenpu, é atemporal, é más ki un tema, é un vivensa, stilu di vida, é un manera di manifestason. Nu sta fala di mundu di literatura, undi ki txeu jovens, i non só, ta odja i ta revê nes un manera i un lugar undi pa es spresa tudu ses sentimentu. Ya. Boa tardi, tudu bon? Nton, boa tardi. N ta spera ki tudu kenha ki sta ta djobe-nu, ki sta ta obi-nu, Sta dretu tanbe, anos nu sta txeu kontenti, korason txeu gratu, xeiu di amor. Nton é ku txeu prazer ki nu sta ta resebe Ted i Elvis li na nos ispasu, li na Djuntu. Nton nu ta ben da-s oportunidadi di aprizenta ses kabésa, di fla-nu es é kenha, kuzê ki es ta faze, di undi ki es ben. Então é isso. Então. Rapazes. Primeiro nu ta começa ku Teddy. Teddy é ben di Tarrafal né? Então pode apresenta bo mé pa da konxe la na casa bo é kenha. Bom, boa tarde tudo mundo ki sa ta sisti, bom dia, boa noite, N ka sei ki hora ki bu ta kumesa odja es es vídeo. Nha nomi é Teddy, más konxedu na redis sosiais pa Teddy Carvalho. Ami é un jóven bastanti strovertidu, brinkalhon. Ami é un pesoa ki gosta txeu, txeu mésmu di skrebe. Kuza ki sénpri N ta fla, mi gósi li N gosta di panha kualker kuza, N ta panha N ta transforma-l en poezia. Un izénplu, si nu sta nun róda di amigus ki nu sta so ta faze kualker kuza, Du nada si ta ben un inspirason asin, N ta kumesa ta skrebe. I inton, N gosta tanbe txeu di lé, pamodi através di leitura mesmu bu ta ten txeu, txeu konhisimentu, sobritudu kenha ki ka gosta di lé livru, nhos kumesa ta lé pamodi é super bon. I inton, bazikamenti é isu. Ami, ami é un joven di Praia, nascidu i kriadu, mas gosi N ta konsidera tarafalensi. Tarrafal é un zona ki N gosta txeu, ki akolhe-m Desdi meados di 2019 N ta xinti en kaza. Ami é kazadu, N ten un kazal di fidju. Ami N gosta di fla ma mi é polivalenti, pamodi N ta faze un poku di tudu. N ta distaka más na partis di informátika, pur asin dizer. Nton, bazikamenti TED é isu. Sinplis i kel ki N fala li. Ok, ok. Bon, Antis di más prazer e é un prazer enormi teneu li na nos spasu. N ta spera ma bu ta xinti avontadi pa bu expresa i pa bu fla kenha ki bo é na bu esensia. Gosi nu ta bai ku nos manu Elvis. Boa tardi, nha nomi é Elvis. N gosta di skrebe sima algun algen ki ta kunpanha-m sabe. I pa mi kel-la é bazikamenti un forma di spresa. N kumesa skrebe pamodi é un forma di spresa. Dés ki N kumesa faze, N ka para más. Ok. Elvis bo é di undi? Ami é di Porto Madero, nasedu kriadu. Ok, Porto Madero. Kenha ki ka konxe sa ta perde, ah. Porto Madero ta fika na. Konselhu di Santa Cruz. Ah, ok, Konselhu di Santa Santa Cruz. Santa Cruz. Ya, ok. Nton nu tene un joven li ki é di Tarrafal i otu joven ki é di. Porto Madero. Ki é di Porto Madera, Santa Cruz. Bon, i nu sabe ma Literatura, i komu tudu na vida, é un kaminhada, né? Un kaminhada ki nu ta faze txeu bês na na algun altura di nos vida. Ten pesoas ki inisia, ten pesoas ki dja termina i ten pesoas ki nen siker ka ka konta. U ki N ta imajina é ki tantu Teddy komu Elvis dja tevi inisiason na na literatura i N ta N ka sabe kuandu ki nhos kumesa. Nton N ta aproveitaba N perguntaba nhos. Kuandu, Teddy, kuandu ki bu kumesa disperta pa literatura ki bu odja klaramenti ma kel-li é un kuza ki bu gosta i bu krê faze? Desdi kuarta, kinta klasi, N tinha por volta di uns 10 anus, pa N prende lé, N prende lé faxi. Aí N ta lenbra di primeru. kuza sima nu ta fla na kriolu koru, ki no é nos na kel idadi nos é trividu, nu ta kre konkista. N pergunta nha amigu pa pa da-m un fala si pa N ba fla minina di nha sala ki N gostaba del. El fla ma Teddy, bo fla si, você é fofa como uma nuvem. Aí, na kel kuza di trosa, N bai na minina, N fla kel mesmu palavra ki nha amigu fla-m, minina ri. Nos omi oras ki nu é mudjer ta ri, nossa, às vezes tem uns ki ta fla, essa txokota di nos, ma ta oras ki ta um sorriso si, pode até midjora mesmo bu dia na kel na kel momento. Então a partir di kumesa kel primeru toki assim, ki N bai kaza mesmo, ki N kumesa skrebe primeru poesia mesmo, ki N ta fla foi fetu assim, 100% pa mi, ki é um kuza ki é ka nada assim kopiadu e inspiradu na outra pessoa, então a partir daí N ba ta kumesa skrebe, surji kel paixon i dentu di es tema di literatura nos ki ta uza es kuza komu un arti, pamodi kualker kuza ki bu ta faze, o ki tantu konpoi múzika, poezia, é un kuza ki bu ki bu sa ta torna-l di bo, bu ta faze-l un arti. I as vezis bu ta kaba pa xpo pa sensibiliza i konxe txeu stória asin di di outru ladu, pur asin dizer. I aí bu ta xinti asin akolhidu óras ki pesoas ta ben na bo ta pidi-u prinsipalmenti konsedjus. As vezis pesoa ta txiga na bo ta fla si, Odja, N kre pa bu da-m un un dika asin, kuzê ki N pode faze na tal sintidu. Nton, tudu kes li, pa nos ki ten ki ten konstanti konekson ku isu, ta ta sirbi-nu asin di bazi, ta sirbi-nu komu asin inspirason. Pamodi apartir di momentu ki nu kumensa ten asesu mesmu a a es parti ki é skrebe, pamodi skrebe é un é un momentu, é un kuza di expresa. I txeu pesoas, i prinsipalmenti mi, si N fala di nha parti, N ka fla txeu pesoas, pamodi ten pesoas ki é diferenti. Izénplu, gósi li bu tene algun prubléma, bu sta pasa pa algun sufoku, bu ta panha bu kadérnu ô até mésmu telemóvel, bu ta kumesa skrebe, kel óra bu ta muda di mundu. É kel momentu bo i bu inspirason. I aí bu ta kumesa ta xinti kuzas ta sai asin di un manera inexplikável, pur asin dizer es palavra. Nton, foi asin ki kumesa tudu es kontaktu. Ok, ok. Elvis? Bon, ami N kumesa skrebe na liseu, N ta lenbra, aliás, xa N ka fla N ta lenbra pamodi N pode sta ekivokadu di sin sin N ka sa lenbra sertu sertu. Mas na liseu tive na disiplina di lingua purtugeza nu nos profesor fla-nu pa nu fazeba krónika. Nton sénpri N ten nha mania di perfeisionismu. N bai pa N ba faze krónika mas fazeba un kuza sinplis ka ta konformaba mi. Nton N bai pa N ba faze krónika nu dadu dos tema ki éra violénsia duméstiku i dróga. N bai N faze un tema, N faze 3 folha. N faze 3 folha di un tema, dipôs N fla si, poxa, kel otu tema li tanbê é interesanti, N sa ta dispirdisa un oportunidadi di tenta splora. N kaba pa faze tudu dos tema. Nu tinha, nos diver éra skodjeba un, i N kaba pa faze tudu dos. N bai na sala di aula, minis tudu bai ku meiu folha, mi N fika meiu aprensivu. Minis ku meiu folha, mi ku 3 folha. Dipôs, na kel kuza, kantu txiga nha vês di aprizenta, já meiu aprensivu, N bai N ba faze nha aprizentason. Kandu N faze nha aprizentason, N finda un folha, N vira pájina, minis tudu djobe-m. Nton, N da faze leitura. Kantu N finda, ki es pensa ma dja finda, N fla, Nhos pensa ma dja finda. Nton, N da vira folha. Grasa fitxa. Mas, na fin di kel aprizentason, I profesor fla ma nunka e odjaba krónika na liseu konstruídu di forma ki N skrebe. Kel-la dja sirbi di bazi pa mi. Na fin, minis ben fla ma é ka mi ki skrebe, mas dja N tinha un maturidadi até un sertu pontu ki ta da pa N intendeba alguns kuzas. Aí es es intende sim, mi já N intende ma é pamodi sta potensial na kel ki N sta fazeba. Es es intende ma N ka tinha kapasidadi di fazeba é pamodi staba algu interesanti. Ala dja N fla si, No, si es sa ta intende ma é ka mi ki sa faze, é pamodi dja N faze un kuza ki é ka kumun pa minis di nha, kes minis ki é nha kolégas di sala. Ala sin si N intende potensial, mas pasandu di kel krónika, N dexa kuza abafadu. Ben ten un dizafiu ki nu fazedu na désimu anu mei di puezia. Davidson ka skese. I nton Davidson é un nha koléga skóla. Nos sénpri nu foi meiu konpititivu. I na kel kuza di faze puezia, el bai fla pesoa ma el ta faze. Mi N ka podia fikaba pa tras. N fla pesoa N ta faze tanbê. Nton nu bai la skóla, el e fazeba un puéma la e ba ku el. I kel puéma N fazeba di meu tanbê, má kel puéma ki e ba ku el, el uza uns frazi di un múzika la. ki da kel puema un distaki. Di meu, si N aprizentaba kel óra, N ta tomaba un sura literáriu. Nton, go, pa N ka dismerese el, komu el é nha trópa, e uza si kriatividadi pa e faze si trabadju. Nton, N fla si, Profesor, N ta faze si trabadju. N ta ben ku kadernu. Aliás, N fla, na prósimu aula N ta ben ku nha kadernu, N ta ben aprizenta nha puema. N ba kaza, N torna ba faze di novu, mas dja N bai ku kel ku kel spiritu di konpititividadi. El dja aumenta dizafiu di jogu. El aumenta dizafiu, N ba kaza, N ba muda nha forma di skrebe mesmu, pamodi N tinha ki konpitiba ku kel puema ki N atxa ma staba interesanti. Tinha un frazis la ki era di múzika, mas N ka ta disvalorizaba se trabadju pamodi el faze un isilenti trabadju. Nton, kel kuza sirbi-m di stimulu. N bai N ba faze nha N bai ku 5 puema diferenti. N bai ku 5 puema pamodi dizafiu dja staba lansadu i mi perdi N ka mutu gosta. N bai ku 5 puema kantu ki N faze tanbe mesmu kuza. Kada un ki N finda, minis ta bai a lokura, kantu ki N finda tudu, mesmu situason. Es fla mi ka mi ki skrebe, mas mi dja N sabia ma mi ki skrebe. I dipos N ben ba ta prova-s poku poku pamodi N ba ta bai ku puemas diferenti. Foi asin ki Ki kumesa kel N kumesa. Yeah. Yeah, ok. É interesanti persebe inísiu di tantu di Teddy komu komu di bo. Si bo rapara, si nu rapara, né, di Teddy kumesa komu algu ki ta apelaba mutu más a un ladu más emosional, ki ki é más intimista, di karáter intimista, ki nu ta papia di sentimentalismu, até Teddy txiga di papia di di un kuza ki ki é sensibilidadi, né. Nton é un apelu mutu más a a a bo ki sta na séntru ku tudu kel sentimentu ki bu ta kre tra pa fora. Kuantu ki ki Elvis, el é ben di, si kalhar, pa kel ki nu intendi, el ben di un ladu más sosial, sabe? Undi ki aborda un tema logu ki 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 era un tema sosial ki prisizaba di ser i ritratadu, kasi, i ja é parti di jénerus diferenti. Bo bu ben ku poezia, kasi, en formatu di en versus, el si kalhar el kumesa ku ku krónika. Ja é un poku é un poku diferenti, ma É interesanti ki kaminhu kumesa diferenti ma na verdadi ta konverji i kela ki nu ta mostra nhos na kel mesa li pamodi es es kel dos konvidadu li sta ta es sta na memu na memu dentu di memu aria di atuason. Ago N ta apruveta pa N faze nhos mas un pergunta ki é tantu Teddy komu Elvis pamodi ki nhos kumesa skrebe? N ka ta fla nhos pamodi, sen disprendidu di kel kontestu, ne? Ma nos nu ka ta kumesa so pamodi nu kumesa. Alvês nu ta kumesa pa un kuza ki é más profundu. Ka si? Se nhos txiga kel nível di ntende, ah, N kumesa pur kauza di isu ô di kilu. Na nhos kazu. Mi, partikularmenti, ami na nha kazu, N ta fla ma N kumesa skrebe pamodi na inísiu N tinha un kuza ki N ta flaba si, ami N kre ser vós pa kes ki é mudu. Izénplu, Pessoas ki ta tene algu pa dentu ka ta konsigi ka ta konsigi tra pa fora, ka ta konsigi splika. Nton surji kel ideia fla si, pur ki nau ser vos pa kes pessoas mudu? Pessoas mudu ker dizer pamodi ki pessoa ka ta papia, mas sin pessoas ki ka ten ki ka ten asin ku don ku ta dentu. Pamodi N ta fla N ta fla sin ma ma skrebe poezia tantu otus kuzas me ma pa pessoa ten ki ta ten talentu pamodi ka so É ka so txiga skrebe, o skrebe pur asin dizer, si no pega un mininu di primera, segunda klasi pa faze un redason la, e ta faze, kel skrebe pur tudu algen ta faze. Mas un kuza di poezia ten ki ta ten esensia, ki é kuza ki bu fla ki é super interesanti, ta difini txeu mesmu. Ami é mas pa kel ladu romantiku, sentimental. Ami N ta ben senpri asin pa kes kuzas di kurason. Nton senpri N ta sta mas asin pertu di obi pesoas. E e a partir do momento ki bu kumesa obi pessoas, aí bu ta kumesa assim ten un outro visão di kuzas. Então, foi assim, por assim dizer, ma e respondendo bu pergunta, é isso. Ok, ok. Ta ba intende kel ladu li. Elvis. Repite, repite, repite. Un ta perde baixo. Ok, pa N perguntaba pamodi ki bu kumesa skrebe? Kal ki foi motivu asi? Ok. E na escrita N ta fla si, base Kel nisisidadi di skrebe pamodi mi éra txeu, txeu, txeu antisosial, mas ô mésmu ténpu sénpri N tinha nha sénsu krítiku, désdi tudu ténpu. N tinha nha fórma di pensa partikular, N tinha nha ideolojia i sénpri N ta staba afastadu di tudu algen ta pensa na vida komu un todu. Óras ki N ki N abordaba algun téma djuntu ku nhas kolégas, tinha uns minis li ki gósi N ka ta fla nómi. ki ta xinta ta obiba mi sima ta daba mi inpreson sima ki mi éra un algen sábiu pamodi es ta atxaba sintidu na kuzas ki N ta falaba. Má N ta falaba poku dimás. N ta falaba poku, puren óras ki N falaba es ta mostraba entuziasmu na kre obi kuzas ki N ta fala. I na kel kuza la, pur fatu di N ta fala poku, txiga un óra ki N fla si, N ta pensa un kuza oxi, mas manhan I kel pensamentu ki N tinha alvês ta alma diskonstrui pamodi tudu dia bu sta ta pensa má bu ka sta ta rejistra. I alvês tanbê kuza ki eu pensaba onti oji dja bu torna sa riba del. Onti pensa un kuza interesanti má oji dja dja perdeu na bu mimória. N xinti nisisidadi di ben kumesa ta rejistra alguns kuzas pa N alinha nha linha di pensamentu. Mi fika N ta fla si, no, kel kuza li dja N pensa dja N txiga kel konkluzon li. Nton, manhan N ka ten ki ben perde, gasta mésmu ténpu ta pensa na mésmu kuza pa mi txiga na rezultadu ki dja N txigaba onti, ki gósi li dja sai mi kabésa. Mi N xinti nisisidadi di sértu fórma di rejistra pa linha, mas dja N ben ba ta dipôs ki N kumesa na na kes kuzas di ki N falaba li, N ben da sigimentu. Ok, i aí surji komu kuazi, por asin dizer, un nisisidadi ki bo ku xinti. N ta fla so kel ladu tékniku di sidimentason. I pesoal, nisisidadi é nisisidadi. Si nhos odja, nu tene kopu tudu inborkadu i seria bon ora di toma nos xá. Ka ze, ka ka nhos preokupa, é ka xá di margeta ki sta li, é un xá xan sirbi nhos. Nu faze. Breakfast. Ya, breakfast. Kenha ki ka bebe kel xá li sa ta perde, mas di mei di vera. Xan opa. Tem ki ta da boas vindas a Yara ki primeru vez ki el ta bebe kel xá la. Yara, nunka bu bebe kel xá li? Ok, dja nu Xá di kuzê? dja nu korta kuzê o não? Não, é É pode xá ficar à di vontade. kuzê? É xá di kuzê? Xá di paia. Xá di paia. Telha por sima kopu, por favor. Só pa Natural. É xá di Melhor erva xá do doce. mundo. Nunka N bebe. Ótimo. Já é a primeira vez. N bebe sim, claro que N kustuma bebe. Ah, bu kustuma bebe? Sim. Suma Eu ka não kel. gosto de chá, mas gana kes kupinha li não. Não, hoje não é meu fase, licença. É, já começa tá até Elvis um pouco assim. Tá, tá buscando, tá buscando. Era, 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 era de fazer trabalho de um quarto de folha e fazer três folhas. Nhos Gosta de pega chá? açúcar. Ok. N xinti identifikada na kel parti di óras ki bu xinti kel nisisidadi di bu anota kuzas. Bu ka ta ben ten kel preson mental di ten ki torna ben lenbra kel kuza, kel kuza ki N sta flaba kel óra pa N bai ku kadernu na mon kontra ku Elvis pa bo nu mesteba rezolveba nos kuzas. Nton, si ben na kabesa un ideia brilhanti N ta anota logu. Dipôs N ka ta ben fika riba kel kuza, ah N ka anota. Eskrita é senpri eskrita. Ta ben É ku fika stória. tenta lenbra. Ya, prinsipalmenti pa kenha ki tene kabesa xeiu ku otus kuzas. E, ya, é más isu. I Teddy, abo ki tipu di di literatura, ki tipu di testus ki bo bu ta kustuma ta produzi asi? Pur asin dizer, ami N ka tene asin izénplu. Ami N gosta di pega un poku di tudu. N gosta di ser krítiku kuandu é nesesáriu ser krítiku. Mo resentimenti N skreveba un pikenu reflekson sobri sosiedadi ki envolve várius tipus di pulítiku, ki envolve pulítika, né? Nton, N sinti na kel momentu N ta fla ma N uza nha parti krítiku. I sima N flaba na kumésu, ma mi más na ben pa parti romántiku. Mas ten momentu ki bu ten ki ta uza, pur isu N ta fla si ma ka ten asin un. Un stilu difinidu. Un stilu difinidu. Ok, ki bu ta fla kel é úniku sklusivamenti kel-la. Kel-la dja na fla. Mi N gosta di splora asin más i más. É pur isu ki gosi di si algen ben i ka, mi N gosta di aseita dizafiu. Ami gosi di si un pesoa txiga na mi i fla-m, Teddy, N ta dizafia-u a faze isu. N ta fla, ok, ka ten prubléma. N pode bai, N pode fervimenti sima N gosta di uza es tipu di kriolu li, mas na fin ta intrega-u kel ki kel ki bu pidi-m. Nton, pur isu ku N fla sima N ten un stilu, nau. Ok, ok. Kel-li é interesanti pamodi un algen ki kumesa di un forma mutu más i i intimista, sima N ta fla, ki ta papia más di kuza di emoson, óras ki bu papia di un kuza ki é más sosial, el ta prova, el ta prova ma bo é un ser vivu. Un ser vivu ki alén di vive sentimentus própriu, ba ta vive tanbê mundu ki ta rodia-u, ka si? I dja nu ta apruveitaba pa nu pasaba un poku pa Elvis, pamodi ami, a prinsípiu, i N konxe Elvis. Através di vídius ki el ta fazeba, ka si? Kes vídius, alguns vídius ki é di intervenson sosial, ki el ta faze, ya, na prezenti, ya, ta faze intervenson sosial i ta aborda asuntus ki é atual, asuntus ki é atual ate ki sta na dibati públiku, ka si? Elvis, di bu ladu. Ami tanbe sima Teddy a fla li, pa N fla ma N ten un stilu N ka ten, mi N skrebe pratikamenti di tudu. Dja N skrebe romansi, dja N skrebe filmi, filmi dja N skrebe roteru i dja N ate na nha kriatividadi dja N kria roterus tanbe di jogu ki N ta kridita kel ki mi N ta gostaba di juga. Ya, é na kel sintidu la. I é bazikamenti kela. É óras ki N odja un kuza interesanti, é tema ki ta difini ki fórma ki N ta uza di aborda. Ok, kel é interesanti. Tipu, na mumentu. N kre fala di kel kuza. Ok, sin. Kel-la ki ta difini pa un ki stilu i ki ritmu ki N ta uza na kada konpozison. Ya, kel é interesanti pamodi el ta. É un kaminhada, né? Un kaminhada di akordu ku kel ki é tema ki bu kre aborda. I Teddy, bu tene algun testu asi ki bu ta kre aprizentaba nos, ki bu ta kre mostraba nos? Ya, pur akazu N ten un. N staba so ta pensaba, N fla si, normalmenti senpri na es tipus di podcast, konversas abertu, senpri ten momentu ki nu gosta di fla, momentu di di mostra un poku di bu di bu talentu. Nton, aproveitandu ja es momentu, N ta uza kel nha parti sentimentalista pamodi ami mesmu asin é un kuza ki N gosta txeu i i ta bai mas tanbe pa kes parti di pesoas asin ki ki as vezis ta sta sufokadu, mas so pa so pa nhos ten noson, pa nhos oras ki nhos sta sufokadu ki nu rizolvi tra nos dor pa fora i fazer un poezia ku ta da sertu. Nton es poezia surji asi, atraves di un di un relasionamentu mal terminadu por asin dizer, amigus fika ta txokota ku mi, fla, ah Teddy, te dor di amor? Aí N pensa, aí foi na kel mumentu ki ki N skrebe ki sai asin, dor di amor. Ki tene-m ku dor. N daba un flor, mésmu ku dor. Na momentu inspirason, N xinti un sensason fórti déntu di kurason. Ah, mininu, bu fla ma kel-li é iluzon, mas é amor di kurason. Nton, é un puezia sinplis ki, pur asin dizer, foi a partir di la ki foi asin es nha primeru puezia ten más di. 10, 15, 16 anus. Nton es poezia li ki foi nha primeru, nha primeru eskrita. Ya, ku palavras sinplis ma ki. Ku palavras sinplis, mas ben di fundu, kel ki N tinha asin guardadu pa dentu. N ka ta sabe kuze ki N ta risponde, N fla, na, xa N tra-l pa fora i N skrebe-l. Ya, ótimu, ótimu. Abo oji bistidu di burmedju, sima bu sta la ki ta fladu burmedju ta riprizenta amor, kes kuzas la, bu ka podia staba ta papiaba Di un otu kuza ka ta fazeba ninhun sentidu. Sim, também kel é só, quer dizer, kel parte di amor é é um pikenu extratu di kel ki bo é komu omi ki ta difininu di serta forma komu ser umanu, ka si? E Elvis, un parti mas di intervenson sosial. Xa-m kunpanheru primeru. É si propi. I ten un puema, é un poku longu mas é interesanti i sabi di algen obi, pelu menus ta akridita na kela. Forsa. Yara ki sta djuntu ku mi ma infilismenti el ki N ten ki uza komu muza simé. El ta fla si, N ben di lonji. N ben di lonji pa N ben konxe un beleza i adimira si pureza, mas dja N fika spantadu ku es fortaleza ki dja konfirma nha serteza. El é un prinseza di séu kristalinu, solu di seda i alma transparenti. Nunka N speraba ma ta serba ton gratifikanti odja un alma puru ta florese sobri korpu di un minina. E ten un olhar ki ta fasina, un sorizu ki dja torna sina. Mas, kel-la tudu é poku, el é divina. El é sinónimu di grasa, un alegria ki N kre alkansa, un stilu di vida ki N kre abrasa. El é izénplu di forsa, orgulhu di rasa i diferénsa klaru entri pézu i masa. Na se ozénsia mundu é konfuzu, kasador ta torna kasa, justisa ta fika aliansa i até grasa ta fika disgrasa. Pamodi mundu ka ta avansa. Vensidoris ta frakasa i aligria ta diskansa pa falta di rikonpensa na kalor di se konversa. Pur isu el é grandi. El é grandi dimás pa ser rial, konpleksa dimás pa ser normal i irreal dimás pa ka mal. E ta ama inkondisionalmenti, e ta abala kualker menti i e ta supera kualker sorti. El é forti. Forti é forti. El é forti komu un mudjer inkontestável komu un ser. E ta expresa un verdadi nua, ki se prezénsa é más ki sufisienti pa mintira flutua i verdadi atua. Pur isu, el é el é pésa fundamental, el é más ki speransa di un povu i pésa fundamental pa inisia un mundu novu. El é alegria ki para sufrimentu, un anju diskretu ki staba nha pertu i razon pa nha kurason oji sta ta pulsa na petu. Ben di lonji, ben di lonji sta pa N odja-u pasa anus ta adimira-u i bu sabe, bu sabe ma N krê-u txeu. Ben di lonji. Ok, salva di palmas pa kel. Vai, Yara Kudor. Afinal é ka tudu dia ki bu ta uzadu komu a muza. Muito, muito bom, muito bom, É. muito bom. Kel dos, nu tive dos momentu. Bastante E bunitu. bastante, bastante bunitu, bastante bunitu, sim. E, bom, a prinsípiu, óras ki ki N ta obi tantu Teddy komu Elvis, N ta pensa, N ta fla, palavras ta nase na undi? É na kurason? É ta ben di un prosesu ki é neurolójiku, ki é más tékniku, ô el ten otu meius ki nu ka sabe, ki nu ka konxe? Até nu ta invokaba oji é spiritual. Ma ten aver ku frekuénsia. Ma ten aver ku frekuénsia tanbe, tanbe. Ta kridita txeu nisu. I ma, na verdadi, prontu, pontu, nha, nha perspetiva, ne? I txeu bes pesoas ta nase ku palavra na boka, ma ao mesmu tenpu ta aprende ki palavras. Ka si? I é moda Elvis, é moda Teddy, é moda kualker otu ser umanu des des mundu ki ta uza literatura komu arma pa manifestason. Kuzê ki N kre pergunta é, ki livrus ki nhos lé ki ovi kel kliki ah tipo faze tudu diferensa na nha vida dipos di N lé i antis di lé ki nhos ta fla izisti un antis izisti un dipos i até N ta abriba pe ka so un livru so pe mas livrus tanbe. Ba ser mi sa konhese primeru? Já kumesa. Yeah. Livru ki ki N lé ki da-m un start I gosi li dja N ka ta nen lenbra sekuensia izatu. Mas livru propi ki da un starti, N ta kridita foi O Príncipe di Maquiavel. O Príncipe di Maquiavel. Dipos, 48 Leis di Puder tanbe ben da un rialsu na kel sintidu la di ka sta ton, tipu, po ka sta ton, ton inosenti na forma di odja modi ki mundu ta funsiona komu un todu. Ya, kel la é un livrus ki dipôs ki N lé, es da-m kel start, es insentiva-m pa N lé más livru mésmu ki ta bai na kel mésmu kaminhada, pa N intende un poku di pamodi ki mundu ta funsiona di forma ki ta funsiona, pa N prende inxerga undi ki ta sta seladas na kaminhada di vida. Ok, ok, kel é un ótimu sujeston di Dja leitura. faz txeu ténpu ki bu lê-s? Dja sta ku uns dos anus. Mas antis dja dja N sta ta leba livru ki ten a ver ku konportamentu umanu pamodi desdi senpri tanbe ten kel ladu sientifiku di konxe astronomia, filozofias. Desdi senpri N preokupa ku intende kes kuza la. N ten nha ladu pueta mas tanbe N ten nha ladu sientista i mesmu biblia tanbe e kuzas ki N ta studa txeu. N gosta di sabe. Ted. Interesanti es gostu di Elvis pa pa livrus né ami livru asin ki dispertan ki da un start ou un start uza es palavra li ten dos livru ki até oji n gosta txeu ki é un ki é nha isensial ki senpri n ta lel ka inporta tenpu ki for puder di palavra kel livru la mesmu a partir di mumentu ki bu kumensa lel logu na pajina un bu ta kumensa Bu ta xinti más apaixonadu. É tipu óras ki bu kumesa pega na un kuza, é tipu kes mini-séries ki gosta di ta oi na publisidadi, bu ta kumesa oi, sabe sô kel párti más sábi. Nton, mésmu kuza é kel livru di Puder di Palavra. Bu ta kumesa lé-l, ta da-u sedi pa lé-l más i más i más. Nton, foi kel-la, foi Puder di Palavra i kel otu é kel ki odju ta odja ki kurason ka ta xinti, ô o que os olhos veem, o coração, o que os olhos não veem, o coração sente. Nton, Nton, kel, kel dos livru la, juntando, Assim, foi uma junção que traz esse Teddy para esse mundo de poesia, pamodi N fla si, ami é kapaz. Sénpri N ta flaba si ma mi ma N tinha gana, sô ki mi N dizisti di es kuza. Bon, N ka ben leba si tanbê tantu a sériu, apezar ki até oji ainda N ta skrebe poezia. N fla ma un dia N ta N ta lansa un livru asin sô di meu, má dja N partisipa na kuatru livrus, ku dôs, três puemas. Nton, N fla si, si otus konsigi, pamodi ki ami N ka ta konsigi? Nton, kel-la foi un kuza asin ki N ki N poi na nha ki N poi na nha kabésa i kumesa. Foi la ki kumesa tudu. Ótimu. Yeah. Ami é bastante apaixonada pa leitura. N ta fika divididu, N ka sai si N gosta más di skrebe ô más di lé, N ka sai kal ki ta toma nha korason más txeu. Voltandu un bokadinhu pa parti di skrita, mo ki nhos ta xinti ma nhos é na jeitu ki nhos ta expresa? Kuzê ki nhos ta xinti ma kel ki nhos sa ta fla sa ta leba pa pesoas? Bon, xa N kumesa un kuza di sinsin li. Yara fla mi ka sabe si gosta más di lé ô di skrebe. Ami N gosta más di lé. Skrebe, N ta skrebe sin, mas i é un fórma di rejistra. Óras ki N sa ta absorve konhisimentu, N ta sta más filís ki óras ki N sa ta dividi algun kuzinha. Ok, ok. Ok. I ripiti-m bu pergunta pa mi, N ta skese faxi na kes. Ku bus iskritus, kuzê ku ta xinti ma gosi li bu ta da-m un iskritu di bo pa N lé? Kuzê ku atxa ma bu sa ta transmiti pesoas ku kel ki bu ta skrebe? Un kuza gosi sin sin di dja é bastanti prublemátiku pamodi nha skritas própi N ka gosta di da pa algen lé. I. N gosta di sertifika ma algen ta resebe mensajen di forma ki mi N ta skrebe. Algen dja pidi-m txeu, má nunka N tive di da algen nha pa N pa N panha nha testu pa N da algen pa N fla si, lé. N ka ta faze kel kuza la. N ta panha, N ta faze, N ta lé, N ta manda-u áudiu, bu ta obi. I un vídiu di meu ki N kumesa faze ki da-m kel primeru start na faze vídiu pamodi N tinha un pensamentu ki N kria dividiba. É bazikamenti kela, nha skrita di meu mas é komu nisisidadi pa ningen ka atxa mal pamodi gosi li pesoas ki sta la na kaza pode ta obi-m pode algen ki konxe-m ta fla e ka ta risponde mensajen ma e gosta di skrebe ami N ka gosta di skrebe propi no pa N fla si skrebe pa N ten kel paixon pa skrebe N ka gosta mi N gosta mas di ser pratiku manda audiu koizas du tipu skrebe ta bai mas komu nisisidadi di anota mesmu nisisidadi di anota. Nton, diskulpa-m korta-u, ba ta odja kel nisisidadi di partilha kel ki bu sa ta resebe ku pesoas ô sinplismenti bu ta atxa ma bu tinha ki, modi ki N ta fla-u, moldaba pesoas di un sértu jeitu pa es ba resebe kel ki bo bu tene pa bu transmiti-s? I i é ka pamodi nen mi N ka ta krê dividi. Sénpri N ta faze kel-la, sô ki N ta krê ki pesoas intende kuza di fórma ki mi N sa ta faze. Alvês, alvês dja N kustuma ta algen ta lé, bu ta bai bu ta ba lé, bu ta lé ku ton diferenti. Kel-la ta ta muda txeu. I sima N flaba antis, nha menti é meiu perfesionista. N ta krê ki pesoas intende kuzas di fórma ki mi N krê bai, pamodi alvês N sa ta faze un kuza li, má N ta uza un ironia ki é ton di vós ki ta revela ma ironia ki sta la. Nton, é kes kuza la ki N ta krê ki pesoas kapta i ningen midjór ki mi ki sta ta skrebe pa faze pesoas intende kel kuza la na apartir di nha ton di vós. Kel-la é ta pô-u i é ta pô-u spesifika na na un na un tipu di literatura, dja ki é un literatura falada, dja ki el ta bai kuazi komu slam, ma é Spoken. Yeah, spoken words, dipendendu, pur izénplu, di tipu di testu, ma el ta torna faladu, ka si? I N ta persebe bu bu preferênsia pa uza áudius, sobritudu pa un kiston tékniku, pa un kiston tékniku, é ki óki nu ta papia nu ta invoka otus tipus di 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 elementus, asi pur asin dizer, entoason di vós, é volumi, é bu ta faze pauza rítmiku, nton é más isu ki na eskrita propriamenti é un elementu vizual, má é ka un elementu audível, bu sa ta. Na linguajen korpural já es ta aborda kel-la i. Palavra propriamenti ditu me ten mais o menus 10 pur sentu di relevansia nun konversa, restu 30 pur sentu é frikuensia di vos i 60 pur sentu é spreson korpural, linguajen korpural mesmu. Ok. Teddy, abo, prontu, Elvis e ta da preferensia mas a a o a uza Oralidadi. Ya, oralidadi, bo i bo i bo bu ta prefiri mas oralidadi ou mesmu. Ami já ami é diferenti, ami N gosta di skrebe, ami N pamodi ó ku ta ami pa mi óras ki N ta skrebe asin é tipu ki N sta ta un pezu di riba mi, é kel momentu óras ki bu sta bo ku bu N ta lenbra mesmu kantu N ranja nha primeru ajénsia ajenda N sufri txeu bullying na skola pamodi minis fika ta fla-m si, oh bu é gay, oh kel ki sta mudjer, kel kel otu. Nton, ta sufria txeu prikonseitu na skola, ma tipu na kel mumentu óki ma fikaba partikular, ki N pegaba nha ajenda ku kaneta, N pensa, é otu mundu. Nton, pur isu N ta da N ta da asin más pa pa eskrita. I apartir di mumentu óras ki dja bu skrebe, asin, na parti na se parti el ta uza asin un kuza ki ta ter ki ta ten maior alkansi. Já un kuza ku ku áudiu i vídiu ali ta ten más alkansi ki propriamenti eskrita. Anos kabuverdianus, pa N fla kabuverdianu pa N ka fla tudu mundu jeral, bo ka ta sima nu ten prigisa di lé. N ta lenbra N poi un poezia ka dura li, nha amiga bai na privadu fla si, Mo rizumi-m el pamodi sta kunpridu dimás. Nton, já si é sima asin, bu óras ki bu sa ta bu sa ta diklama-l, Ó ku sa ta diklama puizia já el ta fika ku más, el ta fika ku más intuason, el ta fika ku más emoson. Aí bu ta bu ta konsigi pô-l, bu ta da-l más vida mesmu. Mas ami N gosta di di ntrega pesoa pa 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 el toma el mo ki el krê toma, bu ta intende? Ya, subjetividadi, izatu. Dja el ta uza di manera ki el krê. Nton apartir disu tanben, ki ben Kantu N ben, ben xinti tanben es nisisidadi, sima sima elis. Atualmenti gosi N sta más pa parti di konpuzitor, N sta más pa té di konpuzitor di ki té di pueta. Pamodi? Gosi atra grasas a intelijensia artifisial dja nu ivolui txeu, gosi dja kada un di nos ki sta li i bo ki sta sisti tanben pode ser un artista. Nton, kuzê ki N faze? N fla, N ka ten vos pa N kanta, N ka ten vos sabi, má Xa-m pui so so voz di kumensu Nton, ta da intelijensia artifisial so kumensu Modi ki N kre pa kel múzika ser Gosi atualmenti nha kanal di YouTube sta da ku várius ku várius tipus di tema Tantu mundu gospel, mundu sekular, kuzas romántiku Nton, sta un poku di tudu Nton, através di la ja ki N ben kumesa asin ganha más inpaktu Txeu pesoas kumesa dja ta fla si, Ah, N ka sabia ma bu ta skrebeba, N ka sabia ma bu ta kantaba Até otu pesoa ki ilojia nha vós Fla di vos, fla, é ka nha vos não. Seria bom ki tinha kel vos la. Uau, bu ten un kanal di di YouTube? Yeah. Ok, kal ki é nomi di. É nha nomi mesmu, Teddy Carvalho. Ok, interesanti. Ya la ki N ta partilha asin, N ta partilha nha mundu. Na kel kanal la sta nha mundu la, sta kuzas diversifikadu. Ok, ok. Mutu interesanti, ma I sen konkorda o diskorda di nada, so pa N animaba nos i animaba nhos tanbe, kasi, pamodi nos tanbe nos tudu di axu ki nu gosta un poku di literatura. Ami di tenpu ki, N ka di muitu tenpu atras, ma ami di tenpu inda ki ki un bon livru na biblioteka era alvu di roubu. Oji en dia bu ta poi un bon livru la mininus ta pasa la dentu tudu dia, ya. Nton, izisti pesoas ki gosta txeu di di literatura propriamenti sidimentadu. I ten pesoas ki ki gosta di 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 obi, má u grosu é ki u grosu é u na di na maioria das vezes tudu material ki bo bu ta uza pa bu leva maioria é skritu. Bu pode até obi podcast, bu pode até kuza má na na verdadi la bu ta bu sta na un na un tipu di konsumu diferenti má Alvês palavras ki bo bu lê ki é visual e ta fika más. Até pa mostra provadu propi ma óras ki bu ta lê i dipôs bu ta transkrevi, bu ba ta ativa mutu más sentidu. Bu ta ativa odju, bu ta ativa i si bu lê bu ta ativa obidu, bu ta ativa partis di di boka, nton mésmu prosesu di di memorizason. Ya, i é mutu mutu interesanti i tantu un kómu otu. Ma, ma, pa nu sabe ma ben di, di kel manera li, asi, ma nu surji di kel manera li. Ta bon. I más é na kriolu ô português ki bu ta kustuma ta skrebe te? Ami N gosta di kriolu, N ta skrebe tudu dos, N ka ten asi espesifikason, ten más asi, si ben djobe maioria di nhas trabadju, maioria ja é na kriolu, pamodi kuzê? N ten un sonhu ki é odja kriolu ta ser asin legalizadu 100 pur sentu na Kabu Verdi, pa uzadu mesmu até na skolas mesmu. Pamodi ami senpri kel kuza di podu lei senpri des, pur asin dizer, ka ta konkordaba entri aspas, tinha ki ta rispeitaba fala sobri fala purtuges na sala. Senpri N ta N ta rabidaba ta fla, mi gosta di nha kriolu, kriolu kriolu é língua sabi. Nton. Nton é pur isu já ki ki N pode mostra modi ki nos kriolu, modi ki nos kriolu é un é un lingua tãu bon, tãu bon, ki sabedu ki é nos lingua matérnu, mas é poku uzadu. I gósi N sta txeu kontenti pamodi maioria di prizidentis dja adota, mésmu ki i izénplu di Francisco Carvalho, gósi Às vezes, na sessão di dibati, un bês nu ta obiba sô purtugês, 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 purtugês. Má gósi no, gósi es ta ratxa un kriolu sábi la ki bu ta para, bu ta sakuta, ta bai la dja un bês. Nton, a partir di mumentu ki nu kumesa sin engloba kriolu na más lugaris i pa i pa tudu pa tudu banda, é mo purtugês dja konxedu na txeu lugaris, Kriolu si ben moé si ben pergunta undi ku undi ki konxedu kriolu kon serteza ten pesoas ki ta ben Kabu Verdi ta ta izemplu di brazilerus ta fla ki lingua toki ta ben na kumesu ka ta sabi nen nen e kuze sabedu ke ze nu ta intende ses ses lingua perfeitamenti ma si nen papia mo sa ta papia gosi li si sta algun algen di otu ladu ta sisti si ka sta lijenda es ta fika perdidu. Nton, ki tal si éra un kuza ki éra konhesidu? Si nu bai na na internet, la na Google, nu ta atxa tudu tradusons di lingua, má ka ten kriolu. Nton, nha obijetivu mésmu é kel-la, é leba kriolu. Nha sonhu é kriolu ta ser asin tanbe, traduzidu tanbe na otus lugar. É pur isu ki N leba kriolu. Désdi inísiu, désdi kantu bu kumesa ta skrebe, bu kumesa ta skrebe na kriolu ô Não, N kumesa na na purtugês. Na purtugês. Pamodi N ta leba txeu livru di William Shakespeare. É é nha maior inspirason mesmu. Nton N kumesa na purtugês, mas dipôs N pa kriolu. Ok. Abo Elvis? Elvis kumesa na purtugês tanbê. Oji en dia. Oji en dia ta skrebe na kriolu mas nha publikason di kriolu pa N dexa algen pa lé N ka ta dexa pamodi inda N sa ta gatinha na tenta prende skrebe na kriolu. Acho acho ki kel li luta di nos tudu oji en dia, pelo menus di meu. Nton é kel-la i. En relason a purtugês ku kriolu nha diferensa di forma di skrita óras ki N ta skrebe na purtugês N ka sabe pamodi automatikamenti N ta poi kuza más konpleksu i na kriolu N ta fragmenta txeu pa ki tudu algen konsigi ntende mas e ta pun txeu divididu nha puemas na kriolu na purtugês já N ka ta mutu aprizenta pamodi E ta fuji txeu. Óras ki N sta ta skrebe na kriolu, N ta fuji txeu. N ta bai más sô pa ladus más sientífiku. N ka sabe pamodi. Sénpri óras ki N kumesa skrebe. Na kriolu ô purtugês? Na purtugês. Na purtugês, ok. Óras ki N kumesa skrebe na purtugês, sénpri téma ta fika más konpléksu. Na kriolu N ta konsigi fragmenta-l, torna-l más di fórma ki tudu algen ta konsigi ntende. Na purtugês inda. N ka sai pamodi, debe ser é tantu konxe palavras konpleksu na Na leitura. na leitura, e ta e ta rezumi kuzas más txeu, nton automatikamente bu ta xinti dja pui monti kuzas la ki un sidadon komun asi ka ta intende el faxi. Bu sta ta intende? E Primeiras damas. É un kuza, é un kuza ki ta kontise txeu, mi mesmu na nhas trabadjus di skolas ki N ta faze, senpri N ta resebe kel Kel diskunfiansa aka bo ki skrebe kel-la pamodi tene termus téknikus txeu dimás, bu ba xati. Nau, N ka ba xati, N tra di dentu nha kabésa pamodi dja N lé txeu tantu ki otora mésmu na papia kriolu ami du nada N ta uza un vokabuláriu kel-la di purtugês. Nton é un kuza ki ta kontise bastanti, mas en termus di identifikason, ku kal ki nhos ta identifika más txeu? Nhos própi skritu, nhos ta identifika kual más txeu óras ki é na kriolu ô na purtugês? Ami já si pa N fla-u. Kal ki ta xinti ma é más bo, más bu esénsia, ki ten más di bo na el? N ta fla más dja é ta pô-m pa N bai na nha ladus diferenti. N ta fla si pamodi N ten nha ladu sientífiku. Purtugês ta permiti-m spresa midjór na kel ária. I óras ki N meste panha un kuza más profundidadi, ku más profundidadi mésmu, más más fundu, i purtugês ta leba-m la más txeu. Má na kriolu já, i N ten ki, na kriolu, N ta faze kuzas más light. Si N meste skrebe un kuza más profundu mésmu pa N ka fuji di téma, N ten ki bai na purtuges ki N ta atxa palavras más riku pa expresa kel ki realmenti N sa ta pensa. Na kriolu inda N ta ten kel limitason la. Kel é interesanti óras ki Elvis ki Elvis papia di kel kuza li pamodi i ami tanbe na verdadi na sala di aula N ta ten un realidadi ki ki é un dualidadi un kuza un kuza interesanti tipu I timenti N sta fora sala, ami un pa manda pa mi na kriolu, logu oras ki N kumesa ta uza purtuges, dja N sima ki N ta torna otu personajen, bu sa ta? I é un kuza tipu, mo ki N ta fla-u, e ta revela sobritudu ma inkonsientimenti si kalhar ma nu tene la kel segregason na nos kabesa undi ki Nu tene automatizadu lugar di statutu di lingua, ma di purtuges ten un statutu mas formal, ma lingua kabuverdianu mi ten un statutu mas informal. I N ka sabe si é fásil, si é ton fásil atinji un nível di formalidadi, i óki N fla formalidadi, é ka so formalidadi, ka si? É sobritudu ten kel kapasidadi propi di papia di mesmu manera na purtuges, el ten mesmu inpaktu i na lingua kabuverdianu. Sa ta, kel-li é un kuza meiu konplikadu, pur isu ki txeu bês N ta kridita ma nos tudu, ô nhos, nhos ta kaba pa rikóre a língua purtugês, pamodi ten más i más vokábulus. Pur izénplu, ya su krê fla un sentimentu, ya ki bu pai la di Marti bu kol téra, bu ta konsigi, má na kriolu txeu bês inda nu tene kel limitason la ki N ta atxa ma é un kuza ki nu debe pega nos tudu própi, nos ki é nobu inda. Ki tene sangi ta ferve pa nu kumesa ta trabadja na mas na kel parti la ki di invistiga di prokura di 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 aprofunda mas. Ya. Atualmenti tanbe dja es ku mas un prublema pamodi un kuza tanbe ki dja ku kel é temas ki N sa ta pensa nes mumentu pamodi kriolu di nos é interesanti é lingua ki N gosta txeu. Ao mesmu tenpu, foka na kriolu 100 pur sentu e kria bareras pa kenha ki ta gostaba di obi-m. Pesoas di Angola, di Mosanbiki, di Angola, Mosanbiki, Brazil, Purtugal. Obi-m na redi sosial, sertu? Ya. Fala opinion no jeral, kes. Ya. Kerendu o nau, purtuges ta danu mas alkansi nes mumentu. Ya. Ten nos kriolu li sin sin algen na Mosanbiki ka ta konsigi intendenu el perfetamenti, si kalhar, N ka sabe. Ya. Kel-la é kel ki mi sa ta diduzi. Nton, si mi N pode kumunika, kel-la é kuzas ki N sa ta pensa, ok? Si mi N pode kumunika di forma ki ta abranji más algen, pamodi ki N sa ben torna kel-la un barera? Ya. Kel-la é un kuza ki inda sa ta da di pensa, pamodi dja N oia ma sta ben sigi un algen, pur izénplu, la di Angola, la di Mosanbiki. Nton, es es ta ten interesi na obi alguns kuzas ki N ta papia. I óras ki N ben kria barera, é un kuza li inda di ben pensa, pamodi purtuges dja nu ten un xis país ki sta alinhadu, kriolu é sô nos. Ku Giné mê, ma é ka mésmu kuza. Kriolu di nos ku di Giné é ka mésmu kuza, é un barera. Realmenti é un é un difikuldadi pa es pa komu públiku pa pa gosta. Mi ta atxa ma é interesanti ki pa nu pa nu valoriza un língua é ka nesesariamenti pa nu disvaloriza kel otu, até nen pa nu menospreza. Até pamodi. N ta kridita ma kel é úniku kuza di bon ki fika na kel kolonizason. Pamodi nu fika ku un kuza ki ta permiti-nu komunika entri irmons diferenti. I inda nu meste kebra go, nu meste kebra más barera, sobretudu óki nu ta skrebe, tene. Pamodi txeu bês, na speriénsas ki nu ta ten, é ki txeu bês pesoas ta kridita ma nu ka sabe papia purtugês pelu fatu di nu uza un palavra más ô ménus ki un kuzinha, un kriolu apurtugezadu, ka si? Sô ki, na verdadi, nos na skrita nu ten un papel ativu pamodi nu pode reinventa palavra. Nu pode kria palavra. Bo, pur izénplu, pode kria un palavra ki ki é di bo. Lisensa poétika. Ken ki ta fla ma é ka di bo? Ka ten ningen ki ta fla ma é ka di bo. Sa ta? Nton, kel-li é un párti ki ki inda nu nu meste tra kel ideia di ok, pesoas ta ben kritika, ta ben atxa ma si kalhar nu ka. Dja fala un kuza di sin sin li, diskulpa N korta. Nau, sta vontadi. I N odja pesoas ta kritikaba txeu i A respeito di Paula Fernandes ke flaba eu quero ser pa você a lua iluminando o sol. Ma i na kel kuza li un poeta ten lisensa poetika. É difísil deskreve sentimentu, gentis. Pa más ki nu ta fla ma deskreve sertus kuzas ku sa ta xinti pamodi ta ten óra ki ta xinti un kuza ton konfuzu ki nen bo ka ta sabe splika. Alvês, justamenti i un eskritor el ta krê mostra algen kel konfuzon ki el sa ta xinti. Sa ta intende? Objetivu. Imajina, kel objetivu é xinti, é mostra sobretudu kel kel konfuzon. Te dia txiga momentu ki skrebe algun textu na fin fla, poxa, kel-li é Nada ka se ntende. Ta kontise tanbe. Ta kontise. É interesanti mesmu isu tudu ki dja foi faladu sin. É justamenti é sobri isu. Nu ta sta, nu pode sta na mesmu sintonia, frekuénsia diferenti. Nton, ka ten komu asin nu, sima el fla di se parti. Talvês na purtugês el ta konsigi spresa más ben. É pur isu ki el opta pa purtugês. Ami na kriolu dja N ta konsigi spresa midjór. I a partir di momentu óras ki bu ki bu pega un kuza ki bu sabe ma ta ma ta konsigi spresa, ma ta konsigi sta más ta konsigi sta más avontadi. É sima N brinka ku nhos kel óra na kuménsu ki sta fla sobri nha stilu, ma N sta xinti N ka sta xinti avontadi pamodi sima N sta i modi ki nhos sta i bu fala sobri diversidadi. I isu é bon, é interesanti purki Kada un di nos, i ta da un izénplu prátiku di sin sin. Si nu ben fladu si, kuzê ku ta difini amor? Bu ta difini amor di bu manera, el ta difini amor di se manera, el ta difini amor di se manera, ami ta difini amor di nha manera. Mas óras ki nu ben djunta kel tudu, tudu li, ta ben ma tudu, ma tudu siginifika amor. Nton, ka bali pena di ben fika sin ta ta dibati, pur asin dizer, entri u sértu i eradu, entri kel ki sta dretu, ka sta dretu, i ki kuzas ki txeu vezis nu gosta di, nu gosta di, di faze, prinsipalmenti na un ki bu fala tanbe sobri skritas, ki asves nu ta skrebe mariadu, tu ta ta fla, naxa, N ka skrebe na purtuges, pa asves N ta da un eru, N dexa-m skrebe na nha kriolu, ningen ka ta koriji. Nton, é bazikamenti isu. I pior ki oxi bai ten uns algen ki ta kontribui txeu pa isu ki si bu skrebe na kriolu eradu e ta koriji-u ma ja e bon ja e bon ki ki no ta ten kel nivel li na kriolu pur izemplu nos nu ta publika txeu na pajina i ten pur izemplu pesoas ki senpri ta komenta senpri ta komenta si stiver o bon e ki kel algen el sabe faze kritika i el ta papia di forma tekniku ma si sta so sertu tanbe ta fla. Alvês txeu bês nu ta foka más na éru di ki propriamenti koizas ja ki sértus. El nau, el ta kaba pa da-u i excelenti ortografia, kel-li é mutu bon, é mutu bon ki nu ta ten ki da. Ah, ok. Tem kel keston di valorizason, ma ki nu xinti ma u ki nu sta faze sta ser valorizadu, nu ta xinti kel dizeju di kre midjora, di faze midjor. Nton, óras ki ben un kuza, un koreson, nu ta toma-l pa dretu pamodi, di un sértu fórma, Dja nu fladu ma nu sta na bon kaminhu, nton é un insentivu. Sobri isu é interesanti até purki mesmu si nu ben pega mesmu pa nen leva kriolu a sériu, kriolu mesmu ten un forma kuretu di skrevi ki na kriolu di alupec. I N ta agradesi txeu mesmu nha profesor Marciano Moreira pa paxénxa e ten inxinadu nos txeu, nu ten un grupu la nos ki senpri asi nu kre nu kre realmenti E leva kriolu. Pamodi si na purtuges palavra ora kual é opresora ta pu ku letra bunitu ta fase akili izemplu kes palavra ku si sidilha bu ta pui so se. Nunka na tixi pessoa pui nhos kel se kel kel kuza kel kuza la ta daba mi un fastiu nka gostaba. Então pamodi ki as vezes asin nu ta ten asin txeu paxenxa asin pa nu prende purtuges kuretu kuretu pa nu skrebi dretu i pamodi ki nu ka tanbe nu ka ta para pa nu pensa pa si na Sen ben prende skrebe kriolu, má pesoas fla nu ma kriolu ka ten régra, ma kriolu ka ten manera di skrebe, ma kriolu si nu ben djobe nu ten ki ta djobe barlaventu, sotaventu, nton sénpri ta fika na kel na kel divizon i isu é ka bon. É midjór nu djunta mon. É sima kuza ki nhos fala ma nhos ten aprendidu txeu ku nhos érus, ma kel pesoa sa ta komenta, ta fla sobri kes kes kuza la. Nton, kuandu djuntu Nos é más forti. Yeah, e justamenti é professor Marciano ki N ta kre rifiriba, ma el ki ta el ki ten stadu ta senpri ta danu kel kel avansu, kel moi, kualker dúvida ki bu poi normalmenti el ta kustuma responde. E pa más ta, ker dizer, Marciano nau, pamodi oji si kalhar nu sta na un nível di maturidadi diferenti, tal pesoas koriji un erru ortográfiku sobri língua, yeah, trankuilu. Ma e é senpri muitu muitu bon pamodi responsabilidadi propi. Di faze kel kuza li avansa é di nos tanbe. Alvês nu ka ten, sen kre fla otu kuza, ma alvês nu ka ten spera di sertas pesoas. Ma es ki a ten eleva-nu língua pa jéneru di kuzas ki es ta faze. Sa ta. Alvês bu ka ten spera, apezar di ki tudu nos tudu nos é kabuverdianu, alvês bu ka ten spera ma é un jugador di futibol ki se responsabilidadi é marka golu, ki el ten iskluzividadi ou el ten responsabilidadi maior di di kuza. Nau, jugador pode faze se parti, ma si nos nu ta skrebe más di ki ningen, nu debe prende skrebe di forma kuretu pa kuzê? Pa ki pesoas konsumi ten noson di di kel ki é o más asin kuretu, asin padron dentru di. Sen kre retrosedi ma N fika sen obi Teddy ta fla kalis iskritus ki el ta identifika ku el más txeu, é na kriolu, é na purtuges, é modi? N ta identifika más txeu é na kriolu. Kriolu N ta identifika más txeu pamodi kriolu sima N flaba kel ora N ta xinti más Más avontadi asin na expresa. Ultimamenti li mesmu N ten feitu publikasons ta fla pesoas pa pode oras ki nu kre asin explora nos menti nu ta djobe nu ta djobe ajuda na otu ladu. Nton ten un nha amiga ki fla si pa N fala sobri amor. Nton ki dispos dja N tinha uns serka di 2 mes sen skrebe nada novu nton onti atraves di kantu na kel palavra la amor sajita li madrugada ami la sta na trabadju. N asiste nada ka sta nen xabi N skrebe. É aí ki surji kel poezia di di amor ki sai asin ki bu ki N para N pensa N djobe N fla uau kel-li mi propi ki skrebe. Nton ten kuzas ki otu oras ki ki bu faze bu ta xinti ta xinti sabi. Dividi, dividi. Ok amor amor é kunplisidadi. Amor ka meste palavra. Pamodi óras ki odju faze kuatu, nu ta konversa sima ki mundu dja kaba. Amor. Amor é ntende kel otu. Modi óras ki ka ta konsigi splika tudu kel ki sa xinti, mésmu ki déntu del sta un furakon ô sô konfuzon. Amor. Amor é sakuta kel ki dja foi papiadu, é abrasa na fadja i i abrasa-l ku tudu se insénsia. Amor é sta na mésmu sintonia, mésmu na frikuénsia diferenti, pamodi óras ki é verdaderu, ti tenpestadi ta bira kalmaria. É kaminha djuntu, sen perde duranti perkursu. É dividi pézu di vida sen transforma amor na prizon. É kaminha djuntu, anda di di brasus abertu, abrasa-l mésmu di lonji, sikrê di pértu. Amor é xinti livri sima mininu, livri pa ser, livri pa kria, livri pa era, sen medu di julgamentu, sen korrenti disfarsadu di karinhu. Pamodi amor ka ta prende, amor ta liberta. Amor di verdadi ka ta maradu ki fari fitxadu, pamodi ta skodje fika tudu dia di nos vida. Exatamente. Nton, bazikamenti, sima N flaba kel óra, si nu ben da difinisons di amor, kada un di nos nu ta da nos difinison di amor, amor asin é tudu isu. Ya, e. Óras ki oju ta faze 4. Horas ki. Eu ku kel dúvida la. Duvidaba. Horas ki oju ta faze 4. Horas ki oju faze 4 é hora ki bu olhar dja kruza ku kel otu pesoa. Na kriolu ta fla si, nos odju dja faze 4. Bom, dja, dja N atxa koru pa N da manhan. Horas ki oju faze 4, ok. Espetáculo, espetáculo, muito bom. E mais perguntas, mais perguntas, mais chegas, mais coisas. Nhos ten stadu ta lê na momentu? Ta lê algun livru, algun kuza. Iróniku, ami inda N sa ta lê, mas óras ki N ta fala di leitura já úniku livru ki N lê na kontestu di poezia é sô Shakespeare. William Shakespeare, ok, ok. Nada más. Mesmu otus jénerus, kualker livru ki nhos ta stadu ta lê na mumentu, nhos sa ta lê? N tene dôs livru ki N sa ta lê na mumentu. Un é Apostazia. Kel otu é Vivendo Chamados para para Viver um Chamado, ki tudu kel jéneru li, por asin dizer, é jéneru ivanjéliku, por asin dizer, otu palavra pesoas ta konhese komu kristãu, gospel. Nton é isu. Ah, sima N ka flaba na kumésu, ami tanbe é un jóven ivanjéliku, N gosta txeu di Qualquer ora ten un evento sobre ta lê Bíblia, konhisimentu, i isu é é super inportanti, apezar ki às vezes asin na Na sosiedadi é txeu kritikadu, mas é bon pesoas às vezes. É midjór bu sta na faze kuzas dretu di ki sta na faze kuza mariadu. Exatamente. E sénpri é un kaminhu ki nos nu pode faze. E ami N ta fla sénpri, si tiver sentidu pa bo, faze. Pois é. E dipôs, ao fim e ao kabu, é tudu sobri ser umanus. Nos nu sta tudu li ta buska respóstas. É. Kada kenha ku si. Nu sta tudu na nos prosésu. Ya, na si prosésu, má nos nu ta konvive na mesmu, dentru di mesmu sosiedadi, nu ta konversa mesmu asuntus i ya, i ao fin i ao kabu é kila ki más, kila ki é más inportanti, ka si? Elvis, dexa-nu ku más un testu di bo la, pur favor. Xa-m responde pergunta di Yara. Ah, Ah, sim, Deus sim, nunca sim, skese. sim, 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 sim. Só ta studa Minha resposta. esque, a minha skese di, di pergunta ki Yara faz. E livru ki N sa ta lé nes mumentu é Peles Negras, Máscaras Brancas, Frank Fanon, i Psicologia Financeira. Nha leitura sénpri N ta fuji di kontestu poétiku, N ta atxa ma ta mi influensia, N ka gosta di influensia. Ah, olha onde estou, acha ma ka ta influensia? El ta influensia-m na nha vizon di nxerga mundu. Ah, ok. Bo ya bo ata skodje tempu pa bu panela. Pa nha panela. Ok, kela tanbe dja é mutu bon. É. Agora dexanu ku. Bon, gosi dja N ka ta fla nen puema, N ka sabe, mi N ka ta difini nhas skrita, sinplimenti nha dizabafu. Ten un ki N faze ki da-m ponta pe di saída na nha kaminhada pa internet, el ta fla si, Vense bu menti, manu. Ka bu dexa bu menti skraviza-u, ka bu dexa medu limita-u. Ka bu buska ser aseitu pa kes ki te inda ka konxe-u pamodi es ta buska kualker pontu pa es tenta rebaxa-u. Mundu é karegadu di eradu disfarsadu di sertu, amigus di lonji ki é inimigus di pertu. Ten malta sen foku ki ta inveja bu poku ki ses anbison é ka na ten, kontantu ki bo tanbe bu torna un sen ningen. Talvês é prisizu izula di mundu, dizenvolve bu studu pa bu ka karega es fardu di ser ses aliadu. Jóven, invisti, ki konkurénsia sta fórti pa dumina bu menti. Kria un muru ku bu éru, sen txoru, bu poi bu menti la déntu. Inkara prublémas sen perde kalma nen fuji di téma. Prizerva bu alma. Briga di dia i di noiti bu durmi, briga na pas pa bu ka móre ku gas. Es vida un jogu xadrés, nton é un movimentu pa es i dipôs é nos vês. Pasadu é nos ex, prizenti é du nos, mas futuru é di Deus. Dumina bu menti pa ki si armadilhas ka jera bu morti. Bali, ah? Bali, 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 bali. Muito, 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 muito apelativo. Muito apelativo e linguagem mais ou menos diretivo ki bu, ki bu uza é, é un chamadu pa tudu jovens pa liberta, ka so jovens, né? Kualker ser humanu vivu pa, pa liberta, né? Pa liberta, pa labanta e pa, e pa disiplina se kabesa a prokura di ileva. Ya. Ya, ta absorve palavras. Na verdadi, N fika prezu la na e fla amor ta liberta. Desdi kel ora mi sta prezu la, amor ta liberta. Mas é isu, nhos ten, digamos asin, tudu mundu óras ki ta faze algun kuza nu ta poi algun propózitu na el. Mi sa ta studa gósi pamodi N sabe undi ki N krê txiga. Nton, skrebe ki nhos ta skrebe, undi ki nhos krê txiga ku nhos skritus. Interesanti. Bon pergunta. Más interesanti ta ser resposta. Ami nha nha skrita é é nha forma ki N ten di sertu forma dividi alguns vizon ku ku algen. Nha intenson é esclarece, minha escrita más ta bai na kel pontu di sensibiliza, faze-u pensa. Nhas konpozisons maioria ta bai la, ta ten un óra ki é un dizabafu sin, pamodi mi é un ser umanu, ta ten óra ki N ta sta fastentu, N ta meste liberta kel kuza. Mas na un kontestu jeral más é analizandu sosiedadi, skodje un téma. Djobe forma di aborda. Mas é na kel sintidu el. Mas é na sintidu di leba konsiensializason. Pa pui algen pa konsiensializa a partir di nha skrita. Sklarese, insentiva-u pa bu eleva bu nivel intelektual. Ta pensa na lansa un livru o algu asin? N ten livru skritu, o N ka lansa inda, mas dja N ten livru skritu finalizadu. Ma ta pensa lansa-l go? Ka sa mutu pensa mas pamo. N ta atxa ma merkadu dja sta saturadu di un sertu forma. Ya, ma. N ka gosta faze É kuza ki sénpri un faze. novidadi. Pelu ménus pa mi é sénpri un novidadi, un livru novu, un kuza novu pamodi mésmu ki na fin nu ta kaba pa transmiti kel ki dja transmitidu, kel ki dja foi transmitidu, má jetu ki nu sta ba transmiti pode ka tiva más un bês. Pode ser, mas ami já N ta prifiri fala ku algen diretu pamodi oji nu ten distrason txeu dimás i jovens já pa ten interesi ku leitura i ami N gosta di ser primeru já kuerenti ku kel ki sa ta kontise. Joven oji pa bai ti ki ba pega pa lé é trabadju. É más fásil bu nada kontra maré du ki kontra. Né? A favor maré. É más prátiku e más fásil nada a favor maré du ki kontra maré. I bu ta uza kel la komu meiu di bu di bu divulga. N ta prifiri más aborda-s gósi na konversa. Yeah. Kel mésmu É un témas bon ki N meiu poi ba tanbê. poi na livru, ki N ta ten na livru mésmu, N ta aborda ku es dirétu i di fórma ki ta prende ses atenson, ki mi dja N sai ma ki N ta lida ku es, pamodi óras ki bu ten kontatu, bu ta sabe prende atenson más asi. Na livru N ka ta fla ami N ta gostaba txeu, mas i pode ser ate ser própi N sa ta ser kovardi na limita pamodi inpaktu ki pode ka ben ten sima N ta spera. Pode ser ki sta ser asi. Dja N faze, infilismenti N ka lansa i N ka sa pensa na lansa livru. Dja N fladu propi pa N lansa livru más di un ku dos ku tres bes, mas N opta pa ka faze. N ta prifiri faze nha abordajen diretu. N gosta di komunikason diretu, nton N ta uza kila. É konprensível i di kualker forma bu ta ser obidu, di kualker jetu bu mensajen ta ben faze diferensa na vida di algen. Abo sinhor Teddy. Ó, si eu N da un marelu, xi pa torna ripiti pa bu ka pode skese. Ta pensa na lansa bu livru, undi bu kre txiga na kel ária literária di bu vida? Undi ki N kre txiga ku tudu kel ki nu ta faze? Ah, e por asin dizer, nunka asin N koloka un meta, un distinu. Ah, ok, txiga ti un sertu pontu, pontu dja N konsigi kel ki N kria. Sima Fanha na kumesu, kel kantu na kumesu tinha kel sonhu li ki era di skreveba i lansa livru, ma é un kuza ki ta fazedu txeu. Mas óras ki bu ki eu kumesa es kaminhada, di karera di kaminhada bu ta ki é kuza ki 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 Elvis fala, ki pa un ladu el ten el ten un sertu razon, apezar ki izisti tanbe ku serteza txeu jovens ki gosta di lé. Mas e nha é un kuza ki nha bizavó ta flaba, bu krê sabe si un algen sa ta sa ta lé ô mexe na kel kuza, panha dinheru pa dentu del. El gostaba di daba nos kel konbersu, el ta fla si, Bon, ami N ta guarda dinheru so dentu livru, pamodi sima na nha kaza ningen ka gosta di lé. I di faktu éra verdadi. Difisilmenti bu txigaba la na stanti bu ta atxaba monti livru la, ma bu ka ta lé pamodi Kuriosidadi pa Deus ka ten. Mas a partir di momentu ki bu txoma-s asin pa un konversa, ki é un konversa abertu suma nu sta li oji, nton bu ta xinti kel pesoa ta kumesa expresa mutu más, el ta kumesa ta dizabafa i el ta kumesa asin a partir di kel momentu é tipu ki bo sa ser un, ami ta fla ma mi sa ser un livru pa kel pesoa, nton ta fla ma mi ma mi é un livru abertu. Nton, i ki nen u kazu pamodi. Ami N gosta di diversidadis. N kriaba resentimenti tanben un tema ki ki txoma Bu stória é un poezia. I a partir di mumentu óras ki bu abri bu chat ô abri bu kaixa di mensajen pa es kuza, nhos prumenta un dia nhos ta o kuantu é interesanti, o kuantu ki ten txeu pesoas ki ten txeu stória, pur asin dizer, tristis, txeu stórias asin dipresivus. Txeu stória ki bu ten pa kel pesoa na se dia a dia, mas ta ri, ta suka, te bu ka ta imajina pa u tantu kel pesoa sa ta pasa. Nton, a partir di mumentu ki bu kumensa uza bu talentu ô uza bu don pa bu pa bu difini ô pasa kel kuza ki kel pesoa sa ta pasa, nton bu ta xinti automatikamenti un mudansa na vida di kel pesoa. I ami N gosta txeu disu. Ami tomara ki kuza ki ki resentimenti N faze kel múzika ki é Bu Palavra é Nha Lus. I N faze-l pa pa povu, pa meiu gospel, pa povu kriston. Mas akridita ma kel múzika Bu Palavra é Nha Luz foi más ben risebidu pa pesoa mundanu, pur asin dizer, konversas ki asvezis na meiu kriston gosta uza, ki é pesoas ki ka ta sirbi Deus na nada, ki próprius pesoas ki ta sirbi Deus. Mo kel pesoa txiga na mi ku un alegria tantu, tantu sabi, tantu sabi, el fla, Ntende, gosi tudu dia N sa ta obi bu musika. Mo N ta pui dentu kaza, N ta bira sabi, N ta badja, N ta bati, N ta faze tudu kuza. Bu, bu kanta nha stória, bu kanta kel ki N kre obi. Nton, é asin ki nu debe ser na nos dia-a-dia. Txeu vezes nu ta kre para di, di, i fla si, Nau, ami N gosta di faze kel-li, N ta foka sô na kel-li. Nau, si nu diversifika, sénpri N ten língua pizadu, kel palavra li Nton, si nu faze kel-la, nu ta kaba pa nu pa nu kauza un inpaktu maior. I N fika txeu feliz oji ku obi tantu asin di di el, pamodi N oja ma el é un pesoa ki el é dimás di el gosta di fala txeu ves, más fala ki própi skrebe, ki kuza ki N nota. N ka sabe, N ka konxe-l, primeru ves N sta ta oja-l. Mas automatikamenti isu é bon. Pamodi bu ta konsigi uza, bu ta konsigi ten maior alkansi, bu ta alkansa maior numeru di pesoas. Muito, muito, muito interesanti. É ser humanu sempri ta sempri ta aprende, ta odja ma jeito di outro tambe nu pode adapta i ma é algu dretu ki ta judanu na nos kresimentu. Então anhos ku anhos toma xá, anhos ka kume un bolu. Debe ser pamodi inda nhos ka kume pa noti. Nhos sa ta speraba pa nu fazeba jongas. Ten razon pamodi às vezes realmente sono nunka se sabe. Nu ka di kes. Ma nhos kume, nhos nhos fika avontadi. Bon, nhos sabe kal ki nomi bolu li? Nhos sabe kal ki nomi bolu? Bolu seku. Bolu seku. É bolu seku. Ok. Mosinhos, e bon, nos tudu nu nu sta txeu kontenti ku ku tene nhos li. Na verdadi, konxe más inda di nhos, ka si? E di ponta a ponta, di parti a parti, nu sai ma inda é sô ponta di iceberg, pamodi nu ta konxe nhos na un parti, má ki nhos é mutu más di ki kel-li i más di ki kualker otu kuza, ka si? Si nhos tivesi oportunidadi, gosi li, kazu nhos ten, di fala ku ku mundu, pensandu ma nos mensaji ma ka ten, el ka ten frontera, el ka ten latitudi i apezar di ki nu ta papia na kriolu, nu ta obidu, nu ta xintidu di mesmu forma. Si nhos tivesi oportunidadi di fala ku mundu, un kuza, un mensajen ki nhos ta dixaba, ki nhos atxa ma podia ser di grandi valia, kuzê ki nhos ta fla? Komplikadu. Ta fla bolu sta sai, si nhos ta fla si. Boka xeiu. Nhos ta faze un bolu depois nhos ta faze pergunta logu. Un frazi. Xa-m puxa. Un palavra. Un mensajen. Un mensajen. Un frazi é mutu. Obrigadu. Bon, mensajen ki N ta dexaba é ben sinplis i prátiku. Ki é un kuza ki sirbi asin pa pa liberta nha menti. Pamodi txeu vezis pesoas pesoas ta tenta pô un un prizon prizon na bu menti ô pamodi as vezis tantu ku palavras i tantu asin ku pesoas ki ta dismotivau bu ta kaba pa bu ka da kel midjor ki bo bu ten. Kuza ki N ta fla-l é sinplis, labanta. Sakudi puera, korda, bu para di perdi lua, bu para di konta strela, pamodi sinon bu ta perdi lua. Pamodi ki sa fla kela? Dentu di bo izisti un algen ki nen bo bu ka sima bu é. Nton ka bu da ovidu pa vozis kontrariu. Tapa bu ovidu, bu labanta i bu kaminha i bu mostra ma bo é diferenti. Mensajen poétika. Top, top. I u ki N nota é ki Primeru ta labanta dipôs bu ta korta. Sim. Ten más un sentidu tanbê ki sta pur trás di es mensajen li. Pamodi nen tudu kes ki sta labantadu ka sta. Ka sta kordadu. Às vezes bu ta labanta, bu sta labantadu Spritu sta la kamenti. Exato, basicamente. É modi ka bu perde ténpu na konta strela pa bu ka perde lua. Pa brilhu di lua é midjór di ki strela. Ok. Nhos faze-m un pergunta i N ten ki da respósta. U ki N ta fla gósi li é ma verdadi é mutu poku. pa nu sa ta afirma alguns kuzas ku tantu serteza. Kuzê ki N krê fla ku kel-la? Anos nu pa ten kuzas ki no pa nos ta faze sintidu pamodi nos forma di interpreta ta da sintidu. Mas ten algen ki ta kridita na kuzas diferenti pamodi é pamodi el ta kridita ma otu kuzas ta da sintidu pa kel ki el ta kridita. I nos nu sabe mutu poku pa nu sa ta afirma kuzas ku serteza, ker dizer, kel-li é sertu, kel otu é eradu, baziadu na kuzê? Na krensas ki nos nu ten munti bes, pamodi nu ten fundamentus mutu poku pa sustenta kes kuzas ki nos nu ta kridita. Palavra kridita ja ta difini tudu. Ya. É kel-la ki é nha mensajen pa insentiva toleránsia, pamodi oji N sta kridita na kuza má amanhan N pode muda nha persepson. Nha persepson ta muda i nha krensa ta muda djuntu komu un todu. Nu sta na un sosiedadi ki sta ta ivolui tudu dia. Nos nu ta faze parti di sosiedadi, nu ta ivolui djuntu. Nu ta ivolui, sosiedadi ta ivolui, asin susesivamenti. Nton, oji dja palavra di dia parse-m diversidadi. Prende ma ten algen ki ta faze diferenti di nos, nen pur isu ka signifika ma es sta eradu. Pode ser ki más pa la tanbe nu ben muda nos vizon sobri. Afinal di konta, nos nu sta tudu dia ta krese, ta prende un kuza novu. I ta karega kila ku nos. Yeah. É muito, muito interessante. Alguém fla li pa nu ka, pa nu ten pa nu ka perde. Lua, lua. Lua na ponta strela. Nton, mosinhus, ka nhos perde nos kontiúdu na tentativa di obi otu midjór. Meio jeito di. Enseramentu ma un ate ja é ka un é ka un dispidida pamodi nos nu ta sta senpri pa li si nhos buska-nu Nhos ta txa-nu ne. Muitu obrigadu pa nhos prezensa N gosta txeu di di konversa ku nhos Yara tanbe eu acho ki fika ku mesmu feeling ka si Yara? Fika ku mesmu feeling o mesmu sentimentu di un dia ben prenxidu. Pesoal. Nhos fika dretu, N ta spera ma tudu mundu sta dretu, ma sisti ti fin, sen salta, sen pula, i ma nhos faze nhos xá tanbe, kazu nhos da inveja di nos, é normal. I nos tratu é, nhos sigi kanal, nhos sigi Grupu Djuntu na YouTube, na Facebook, na tudu redi sosial, nhos partilha, ka nhos guarda so pa nhos, nhos obi i nu ta spera tanbe ma nhos ta dexa kolaborason, ki signifika nhos pode dexa. Komentárius, Nhos pode dexa kualker tipu di mais-valia na kel ki nhos atxa ma nhos pode oferese. Muitu bon! Txau! Txau. E mi nsa bu apoia ora e pasa pa. Dja dja ka kaba ne. Dja bu poi na fim, bu poi na fim. Dja bu poi na fim. Kel-li nhos ki ta fla.